Parecia. 4 contro 4, ataco, difendo, esco. E in continuità, ataco, no, ataco, esco, difendo, ataco. Vorrei morire.